Vay bêbexto ome ma eştî mi ca ve ca. Zerye ma kevav kerdî hezar ca. Ombazî dezayo ma ra rî açarna, ti rîyo xwe ma ra ne açarne ya Rabbi. Nika bostonon de ma de bilbiliyê nê şaxşaxenê, destê min ê nê warziyenê, ningê min ê nêşinê. Ombaz û dezayo ma ra rî açarna, ti destonê min ra tepişî ya Rabbi. Derdê min ê roj bi roj benê zêde, ez û terseno dünya de ney ra beter jî est û. Ancî torê hamd keno, şükür keno ya Rabbi. Ez zano ku ney ra beter jî estê nê dünyayê de. Derdon de ney ra beterî medeme ya Rabbi. Nê dünyayê de kes bê dert nêbeno. Kes nêzano çi çi yeno salê de ser. Deryayê toyê rahmetî boliyê kemî nêvenê. Deryayan de rahmetê xwe ra rahmet birişimarê ya Rabbi. Ya homa tora wazeno niyaz keno. Ma ê merdimê ke rayda rast raşinê înora bike. Ya Allah vono beyndano to. Ziwenê me încî û cewheriya bi cewheriya pir ke. Rayda to de tumutum min raşt ke. Hamd torê, şükür torê, Rahman, Rahîm tîye, rahmet tora, merhamet tora wazeno ya Rabbi.